Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Лап и мукьвал йикъара, генани дуьз лагьайтӀа, 15 лагьай июлдиз Дагъустан Республикадин кьил Сергей Меликова гъилевай йисан выпускникар виридалайни хъсан баллар къачунвай, яни пуд-кьуд предметда 90 ва гьадалай виниз тир баллар къачунвай 24 ученикдиз, выпускникдиз эверна ва чпин патай талукь грамотаяр абур гана. Гьабурун арада чи районда Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин ученица Шихрагимова Амина ва адан муаллим, школадин завуч Межидова Мелесат Бадрудиновнадиз. Къе чна и студияда тухузвай передачада чаз суьгьбетиз кӀанзава, гьикӀ агакьна аял ихьтин еке агалкьунрихъ. Салам алейкум, чан тамашачияр. Эхь, Амина лап гъвечӀи вахтундилай кьулухъ вичи тарсарал лап рикӀ алай, зигьин авай аялрикай сад я чи школадин. Йилай-йиликни чаз балаяр авай тир, хъсан баллар къачунвай, амма Амина абурукай лап тафаватлу хьана. ГьикӀ агакьна лагьайтӀа, аял вуч кӀанда, тарсунал рикӀ алай аял хьана. Гьар муаллимди дикъетдив яб гудай аял хьана. Гьар муаллимди лугьузвай гаф вичиз къачудай аял хьана кӀанда. Гьа ихьтин аялрикай язва Шихрагимова Амина. Чаз гъвечӀи вахтунда аквазвай тир ада гьикьван лап рикӀивай гьар са вичи ийизвай кӀвалахдихъ эгечӀзаватӀа. Ам гзаф конкурсрин сагьиб я, гзаф олимпиадарин сагьиб я. Лугьуз жеда завай, и нетижа случайно туш лагьана. Ам йисаралди фенвай и нетижадихъ вичин. Гьар са тарсуниз яб гайила, гьар са общественный кӀвалахда активвилелди иштирак авурла, гьар са кардихъ дикъетдивди эгечӀайла жезвай нетижаяр я. Аминадин тӀвар кьурла, гьелбет, лугьун тавуна акъваз жедач, ам чи 400 йисуз сад-сад гуьгъуьна аваз английский чӀалай хьанва победитель хьайиди ам. Йисуз олимпиадада, региональный этапда. ЦӀинин йисуз ам хьанвайди призёр английский чӀалай. ГьакӀни литературада ам кьве йис я сад-сад гуьгъуьна аваз призёр жез региональный этапдин литературада. Чаз им гзаф чӀехи шад вакъиа я чи школада, чи райондин уьмуьрда, образованиедин. ГьакӀни лугьуз жеда завай, любой гьи конкурсда иштирак авуртӀани, Аминад гьамиша чка гваз хквезвайди. Гьа ихьтин конкурсрик, конкурс тӀвар кьуртӀа, завай кьаз жеда тӀварар ихьтин конкурсрин. Жуван культурадикай урус чӀалалди конкурс, республикада сад лагьай чка. Ученик года кьве сеферда жуван райондин. Ахпа лугьуз жеда завай, гьада шиирар кхьизни рикӀ алай аял я, ва вичин шиирар кхьизвай аял я. Гьа ихьтин са шиир адан акъатнава Орлёнок Дагестана лугьудай республикадин газетдиз. Гзаф ада чкаяр кьунвайди я межмуниципальный ихьтин конкурсра шиирар кӀелдай. Лугьуз жеда, кьве йис сад-сад гуьгъуьна аваз чка кьунва межмуниципальный олимпиада, межмуниципальный олимпиада, ада Иман фондуни тухванай олимпиада авай, вири районра кӀватӀна аялар чи Южного Дагестана. Гьа гьанани Аминади вичин тафаватлувал къалурнавайди. Заз лугьуз кӀанзава, гзафни-гзаф, гьикӀ ихьтин нетижа жедатӀа, нетижа хьун патал кӀелна кӀанда. Сифте къалай кӀелна кӀанда. Гьар са гафуниз яб акална кӀанда. Жува-жувал зегьмет чӀугуна кӀанда. Жуван вахт апай чир хьана кӀанда, гьар са декьикьа. Гьа ихьтин отношение хьайила жуван уьмуьрдихъ, жуван образованиедихъ, гьа гьада гуда ихьтин чӀехи бегьерни. Чун лап шад я чи аялдин бегьердал. Мадни чӀехи агалкьунар хьунихъ чи мурад я, умуд ква чи баладихъ мадни чӀехи агалкьунар хьунихъ. Ну, лугьун хьи, гила куь еке стаж авур кӀвалахдин тӀимил вахтар туш. Гьа куьне гьикӀ тарс гузватӀа, месела, Аминадиз, гьа гьакӀ амайбурузни гузвайди я. Вучиз икӀ гьар жуьре жезва ибур? Нетижаяр гьабурун аялрин. Чи школадикай хабар кьуртӀа, лагьайтӀа чи школадикай, чи школади са шумуд йис я уже урус чӀалай ахьтин чӀуру нетижа къалур тийизва. Чаз кьвед лагьай къимет жезвай туш. Гьар аялди вичин зигьиндиз килигна гузва балларни. Заз чиз вучиз жезвач амай аялриз, если гьа вопросдиз отвечать ийиз хьайитӀа, амай аялриз гьабур муаллимди гайи адал бес жезвай туш, муаллимди гайи ихьтин акьулдал, тарсунал бес жезвай туш. вичин кӀвале вуч вичел алахъназ хьайитӀа, вичи вичин вахтунда вичи тарс чирна, вичиз, амма тарсуна къецепатайни жезвай знанияр къачуртӀа, гьа аялдиз гзаф хъсан, ну, ихьтин гзаф хъсан нетижаяр жеда. Лугьуз кӀанзава заз, муаллимди лугьун мумкин я ваз чир тийизвай шей. Эгер аялди вичи гьа шей вуч къекъвена, вичи жагъурна, муаллимди лагьана гьадалди рази тахьана, мадни вичи геле къекъвейтӀа, адаз гьа шей, адан гьада чирай тарс, ада рикӀелай гьич садрани алатда туш. Амина, гьелбетда, гила вахъ галаз рахадай вахт атанва. Гьелбетда, инал учительницади лагьана, ихтилатар авуна, гьикӀ я, вуч я, куьне ябна хьана. Инал чаз аквазвайвал, квез неинки инал кхьенвай кьуд предметда. Ина аквазва куь, адаз гьазурвал аквазвайди духтурвилин абур, ма биология, химия, алакъалу я гьабурухъ галаз. Амай предметрани квез шаирвилин ихьтин пешеярни чир хьанва, гьабур гьикӀ, вири предметар кӀан хьун им аламат кӀвалах я. Куьн гьикӀ гьазур жезва гьар са тарсуниз, гьар са предметда? Чухсагъул. Заз лугьуз кӀанзава, зи фикирдай, гзафни гзаф роль къугъвазвайди родителри гъвечӀи чӀавалай гьихьтин воспитание ганатӀа, гьикӀ чӀехи авунатӀа. Зи хизан муаллимрин хизан я. Гьавиляй зун бицӀи тирлани заз гьамиша тарсар чириз кӀандай тир, гьамиша гьадал рикӀ алай тир. Гьавиляй зун гъвечӀи чӀавалай вердиш хьана, заз гьи возможность аватӀани, гьам кьилиз акъудиз. Гьавиляй заз гила чӀехи хьайила, экзаменар хкудай вахт хьайила, лап регьят хьана. Вучиз лагьайтӀа и темпдихъ зун уже вердиш тир. Шиирар кхьинал ва маса рекьерал гьабурукай рахайтӀа, гьабурални зи рикӀ алай гъвечӀи чӀавалай, за вуч хьайитӀани, зун зал алахъзава мадни чӀехи дережайрив агакьиз, алахъиз. Ваз хуш тушир предмет авач, я? Вири сад хьиз кӀанзава. Куьн яргъалди машгъул жезвани тарсар гьазурунал, месела, лугьун хьи, йифен яргъал вахтаралди? ГьикӀ гьазур жезва куьн тарсуниз? Ва йифералди тарсар за садрани чирай туш, вучиз лагьайтӀа за юкъуз вири кӀвалахар куьтягьиз алахъзава. Эгер агакьнач хьайитӀа, зун пакамахъ фад къарагъна, продолжить, ахтармишиз алахъзава. Тарс чирдалди куьне анжах гьа тарсуникай фикирзава, тушни? ТахьайтӀа рикӀ санаваз лугьудай тарс гьазурун четин я, ма лап. РикӀ санаваз, заз чиз, жува гъилевай кӀвалах садрани кьилиз акъатдай туш, гьа жува кӀвалахдиз полностью жув вахкан кӀанзава, зи фикирдай. Урусди лугьудайвал, куьн эгоист яни, тахьайтӀа квез икӀ вири сад хьиз хуш яни кӀелзавай гадаяр, рушар, муаллимар, абур гьикӀ я квез? Заз вири сад хьиз хуш я, муаллимарни чахъ галаз, захъ галаз 11 йисуз кӀелай рушарни гадаяр, гьабурни лап гзаф, гьабуруни тарсар хъсан чизва, гьабуруни чпин рекьерай гзаф достиженияр ава. Гьабуру и йисуз гьамиша чна чун сад-сад поддержка ийиз, сад-садаз куьмекар гуз, муаллимрини гьамиша чак чи гьевес хкажиз алахъзавай тир, гьавиляй чун, зи фикирдай, хъсан результатрив агакьна. Квевай куьмек кӀан жезвай вахтар хьанани, аялри лугьудай, месела, тарсунай са чир тахьай тарс жезва, пакад къуз атайла тарсуниз, гьазур туш ман, месела, квез куьмек це лагьана куьне гузвани? Куьмек це лугьузда за, ну, с удовольствием куьмек гузва, абуруз чизвачир шей за объяснятьзава, сара залзни чизвачир шей жезва, за гьабурувай хабар кьазва, гьабуруни заз куьмек гузвай вахтар жезва. И ЕГЭ-дин экзаменар гила виридалайни школа кӀелна куьтягьайла, виридалайни вилик квай кӀвалах гьам я ман. Куьн гьикӀ гьазур хьана? Сифтени-сифте заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи школадин муаллимриз. Русский языкдай зи муаллим Олеся Зурабеговна я. Адаз вичин тарс лап хъсандиз чизва ва чаз виридаз ада лап хъсандиз и тарс кьиле туна, гьавиляй урус чӀалай чаз виридаз хъсан результатар хьана. ГьакӀни муькуь предметрайни вири муаллимри тарсарани, чун тарсарай маса вахтаризни гъиз, чаз вири объяснятьзавай, вири суалриз жавабар гузвай. ГьакӀни ГьакӀни зун онлайн школада заниматься жезвай, зун заниматься жезвай платформа Сотка я. Гьанани хъсан студентри гузва объясняться вири материал, гьабур ЕГЭ-дин экспертар я. Гьабуруни чпелай алакьзавай вири шейэр ийизва, гьавиляй абуру гзаф аялриз высокий результатар жедайвал авуна. Гила, гьелбетда, и йикъара мукьвара хьанвай вакъиадин патахъай куь республикадин кьил Сергей Меликова кьабулнава, республикада 24 аял виридалай хъсан баллар къачунва, гьабурун жергедик вунни ква, им зурба агалкьун я, квез мубаракрай, гележегда агалкьунар мадни артухбур хьурай. Гьам гьикӀ кьиле фенатӀа лагьана кӀанзава за кьве гаф. Чун Махачкъаладиз эверна, Министерство образованиядиз. Гьана чун лап хъсандиз кьабулна, чаз вири кӀандай шейэрни гана ва чаз почётный грамотаярни гана ва са бицӀи подарокни гана вири хъсан баллар авайбуруз. Гьадалай гъейри гьана гьакӀани 100 балл къачур выпускникарни авай, гьабурузни отдельно хьана награждение са маса юкъуз. Ва чазни вири, чаз эвернай пуд предметдани 90-далай гзаф баллар хьайибуруз. Гьабурузни, ну, къимет гудайвал. Ина заз аквазвайвал, и нетижаяр чна и абурун сайтрай кӀелна, квез 97, 83, 81. Ва ибурун арада английский чӀални ава 90 баллдин. Им еке балл я ман. Квез англис чӀал хуш хьанвайди я? Английский чӀал вуч-вучалай за хуш хьана, за гзаф килигзавай интернетдай английский чӀалал рахазвай видеойриз, гьакӀ вуч-вучалай заз чир жез хьана. Ахпани зун мадни зал алахъиз олимпиадайра иштиракиз гатӀунна. Гьа икӀ, зун меддиз физватӀани, заз английскийдай ЕГЭ-ни ахкуз хьана, килигдайвал, завай гьикьван баллрал ахкуз жедатӀа. И гьана за 50 баллдал ахкана, зун и 50 ва 90? 90, ой. Зун гьа и баллдал гзаф рази я. Квез чӀалалди рахаз жезвани квез? Баркалла, баркалла. Ахпа ибур кӀелни, адан жигьетдай чи ихтилатар авуна, общественный кӀвалахар авани хиве ахьтин, вучиз ина квел машгъул я? Завай кьаз жеда «Движение первых» лугьудай, ну, программа, движение. Гьана зун участвоватьзава, гзаф вахтара участвовать ийиди я, гьакӀани зун совет председателей «Движения первых», гьадани иштиракзава. Ва гьи мероприятие хьайитӀани школада, зун завай вуч жезватӀани сифте кьилера акъвазиз алахъзава. Чухсагъул, жан руш, чухсагъул, квехъ мадни гьина кӀелиз хьайитӀани, гьина кӀвалахиз хьайитӀани агалкьунар хьуй. Гила Миресат муаллим, са кьве гаф кӀвалах хъийин ман. Санлай и аялар машгъул жеда тарсарал. Лугьузва ман, куьчейрани ихтилатар ийизва инсанри, яда кӀелзамач аялри. Гьакъикъат гьакӀ яни, тахьайтӀа и чи Амина хьтин аялар къвердавай гзаф жезвани? Гьа и йисан нетижайриз зун килигзавайди я, вучиз лагьайтӀа чи кӀвалах хъсанарун патал чна килигзавайди я гьикӀ аватӀа Дагъустанда положение образованиедин хилера, гьикӀ аватӀа чи районда, чи школада. Дагъуст жедайвал. Чун алахъзавайди гьадаз килигиз, анализ ийиз, мад чи кӀвалах эцигиз ахпа. Гьавиляй завай лугьуз жеда, фейи йисалай вири патарихъай килигайтӀани, чи качество знания гзаф хьанвайди. И кьадарни хъсан кӀелзавай аялрин, хъсан балларал ахканвай аялринни гзаф хьанва Дагъустандани. Амма чи бязи предметра аквазвайвал чаз агъуз аватзавай предметарни авазва. Гьикьван гьайиф кӀвалах ятӀани. Заз чиз, аялрин тарсарал рикӀ гзафбуру алайди я. Зегьмет чӀугун кӀанзава хъсанарун патал гьа баллар, аялди вичи сифте жигьетдай, муаллимди вичини вичел зегьмет чӀугун кӀанда. Диде-бубадин, обязательно диде-бубади. Гьа и пуд составляющие санал хьайила, идакай жеда хъсан хьтин треугольник, гьар са сторона гзаф важный тир. Заз лугьуз кӀанзава, муаллимдини тарс эцигна кӀанда гьа тегьерда, исятда девирда аялриз интерес жедайвал, хуш жедайвал. Вичин вучни хуш жедайвал, вичи тухузвай тарсни хуш жедайвал. Диде-бубадини важиблу месэла туш аялдиз тӀуьн гун, аялдиз кӀвализ пул гъун, партал алукӀун. Важиблу месэла гьам я хьи, аял инсан хьиз вердишарун. Аялдиз, инсандиз хас тир къилихар гьадак жедайвал уьмуьрда. Тарсариз яб гун аялдин, школадиз атун, тарсара ацукьун, гьа ида заз чиз балларни хкажда. Заз аквазвайвал, нетижаяр агъуз аватдач. Анжах хкаж жеда, вучиз лагьайтӀа гьабуруз аквазва ихьтин аялар акурла, Амина хьтин руш акурла, чи маса бязи, чи маса аялар акурла, гьабуруз регъуь жеда чпиз гъвечӀи баллар къачуз. Абур алахъзава чпел. Зун гзаф шад я, и 11 лагьай классда амукьзавай аялар, гьабуру гила гьа тарсар хъсан чпи кӀелда лагьана, чпи хъсан баллар гахкуда лагьана, гьахьтин фикирар яз амукьзавай аялар гзаф авазва. Амма если аялдивай женгдиз хьайитӀа, диде-бубади гужуналди гьадав гьа 11 лагьай класс куьтягьиз таз, гужуналди гьа экзаменар гахкуз таз, гьазурвал акун тавуна, гьа кӀвалахди вилик пад кьун кӀанда. Аялдив са йисан къене гьазуриз тан кӀандач, постепенно вад лагьай классдилай гатӀунна, гьар са тарс, вад лагьай классдавай за зи предметар рахайтӀа урус чӀалай, гьар са тарс важиблу я ЕГЭ ахкуниз, гьар са тарс. Вад лагьай классда русский языкда кьвед-пуд суалдиз ЕГЭ-дин жаваб гудай тарсар ава гьана. Гьабур ахъаяйла, ахпа аял гзаф гьатзава ихьтин четинвиле, 11 лагьай классда. 11 лагьай классда вири тарсар, ругуд сан тарсар са къучириз, ирид сан тарсар са къучириз жедай туш. Гьа им я гзаф ихьтин чӀехи важиблу месэла. Ну, чӀалар квахьзавайди, квез гила чӀалар патахъай чизва, тухузвач чна мероприятияр райондин кьадарда аваз. Лезги чӀалан патахъай лугьузвач за. Лезги чӀал гьикӀ ава? Лезги чӀал чи, гьикӀ лугьуда за квез, хъсан чи ихьтин уровеньда аваз тухузвайди я. Вири мярекатра лезги чӀалан. Заз лугьуз кӀанзавайди, аялри фикир гузвани лугьузва. Аялри фикир гун патал, заз чиз, всё равно, вуч лагьайтӀани, мад гьа месэла кӀвалин месэлани жезва, мектебдин месэламани. Муаллимди вичин тарс, лезги чӀалан тарс я лагьана, вичи гьа дуьз тегьерда гана гайитӀа, аялдиз кӀанар авуртӀа, гьа аялдиз кӀвалени гьа лезги чӀалал рахаз диде-бубадини икӀ тагькимар авуна, чпи чебни лезгидал рахаз гьакӀ кьиле тухвайтӀа чебни, заз чиз лезги чӀалаз са ихьтин аман авай туш, манийвални. Лезги чӀал чи дамах я, гьам чир хьун чи кьилин винизвал я, чи чӀал хуьн чи гьар са лезгидин буржи я. За чи школадани лезги чӀалал аялар хушвилелди рахазвайди я. Заз аквазвайди я ман, гьа зун фидайлани коридорда тӀуз, гьакӀани чпи, чеб чпихъ рахадайлани. Лезги чӀалал рахадай аялар чи школада пара я. Эхь, урус чӀалал рахадай случаярни тӀимил туш. Ну, вуч лугьуда, заз чиз къенин и суьгьбет чи инал хьанвай ихьтин гзаф хъсан важиблу суьгьбет я. Гила выпускникриз квез вуч лугьуз кӀанзава, цӀи школа куьтягьзавай? И кӀуьд вацра зун ЕГЭ-диз гьазур жезва, и за заз са фикир, ну, выделитьна. Заз чир хьана, гьикьван четин хьайитӀани, четинвилер гьалтайла, кӀвалах гадарна кӀандач, мадни гзаф жувавай вуч жезватӀа, ам кьилиз акъудна кӀанда. Гьа икӀ дисциплина аваз, анжах икӀ хъсан баллар къачуз жезди. ГьакӀни заз лугьуз кӀанзава, галат хьайила жуваз отдых гана кӀанда дуьз вахтунда, вучиз лагьайтӀа отдых авачиз хьайитӀа, физический здоровьени чӀур жеда, ментальный здоровьени чӀур жеда, ва икӀ ЕГЭ кхьидайла стрессда аваз икӀ дуьз баллар къачуз жедай туш. Гьавиляй жуван возможностриз килигна лап гзафни авун кӀандач, амма кагъулвални авун кӀандач, ва дуьз жуван кӀвалах кьилиз акъудна кӀанда. Вахъ экзаменар вахкудайла кичӀ квай аялар жезвани? Абур лап гзаф авай, зурзаз авай, садбуруз пис жезвай вахтарни авай заз чиз. ГьакӀ жедачирвал зи фикирдай, ЕГЭ хъсан гьазур хьанвайди я? Ва, ну, гьамани, амма жуван настрой кӀанда ман. ЕГЭ кхьиз са югъ амаз, заз чиз жува-жуваз отдых гана кӀанда, гзаф са юкъуз, в любом случае, вири йисуз кӀелай инсандиз акьван инсан жедач, амма вири йисуз кӀелначтӀани, а последний юкъуз всё равно чириз жедай туш, гьавиляй последний юкъуз зи фикирдай отдых гана кӀанда, жув къецел прогулка авун кӀанда, ам лап хъсан я инсандин здоровьедиз, чтобы ЕГЭ юкъуз дуьз, гьевесда аваз къведайвал ва зурзаз гьакӀ жеда чирвал. Гила квекай, духтур, вал пеше хкянавайди я, заз чиз чна куь ихьтин кхьей, ина баллар хьанватӀа, ана хъсан агалкьунар ава, гьардаз пешекар хьунал вил алаз акъвазда, квез сагъвал гурай, агалкьунар хьурай, Мирес муаллим, квезни чухсагъул къе чи передачада атана иштиракуна, мадни агалкьунар хьурай. Баркалла.